madat nga ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga. Ya teng kaw na, 2022 ning November shata 15 ya shana, lu la da ai shiga ni hpe ngai Lang Yaw Ayung kawn tang madun sa wa na nngai. Ya ten na lu na shiga ni gaw, Shwego ginra hte Hpakan ginra Gwi Hka Maw kaw, Myen hpyen gumshem dap hte KIA hpyen hpung ni gasat gala byin ai lam nga ai. Myen hpyen gumshem dap ni Nawng Nang Deng matsat mare, KBC nawku jawng wang kaw mara kata shang sawk jep ai shiga. Namdu hpyen yen mung masha ni hpe Myen hpyen gumshem dap npu na htwi up rawng ni, mare buga de lawan bai wa nga na matu tsun shadut ai shiga hte kaga sawk tam da lu ai shiga ni hpe na lu na re. Wunpawng mungdan shanglawt hpyen dap KIA masat 3 daba 82 dap dung ginra, Shwego ginwang Uba Bum ginwang daw, Mungleng mare kaw November 15 ya jahpawt, hkying 4 manit 45 AM aten hta Myen hpyen gumshem dap hte KIA hpyen hpung ni gasat gala byin ai lam nga ai. Myen hpyen gumshem dap Hkamaya 319 hte Hkamaya 601 dap, Pawnghpawm hpyen n-gun latsa grup yin lawm ai hpyen hpung ni, Mai Nawng maga de na lagaw lam hku, Mungleng mare grup yin de hpyen shamu shamawt chyinglau shang wa ai majaw, KIA hpyen hpung ni hkap shingla gasat ai kawn, gasat poi byin wa ai re lam shawng lam shiga kaw na chye lu ai. Gasat poi byin ai hpang, jahpawt hkying 6 AM aten hta Myen hpyen gumshem dap ni, Mungleng mare na mung masha dum nta gat seng ni hkan, laja lana sawk jep hkawm ai lam ni nga ai hte, hkying 7 manit 50 AM aten hta gaw, Mungleng ninghtawn up hkang rung hpe wan nat jahten kau da ya ai lam sagawn chye lu ai. Dai hpang Myen hpyen gumshem dap hpung ni, Manna maga de bai shamu shamawt hkawm wa sai re, ndai zawn matut nna shamu shamawt nga ai rai yang, gasat poi naw matut byin wa mai ai lam ling nga salang ni maram da ma ai. KIA masat 9 daba 86 dap dung ginra Gwi Hka kaw mung November 15 ya shana maga, hkying 1 manit 25 aten, Myen hpyen gumshem dap ni hpyen shamu shamawt hkawm nga ai kaw, KIA hpyen hpung ni hkap shingla gasat nna gasat poi byin ai lam mung nga ai hpe chye lu ai. KIA masat 9 daba 86 dap dung ginra, Nawng Lut ginwang kata kaw mung November 14 ya shani, hkying 12 aten hta Myen hpyen gumshem dap ni jep nbungli hte numdaw lahkawng lang wa gap gasat kau da ai lam mung nga ai re. Myitkyina ginra Nawng Nang Deng matsat mare, KBC nawku jawng wang kaw November 15 ya jahpawt daw, hkying 4 aten daram hta Myen hpyen gumshem dap ni shang sawk jep ai lam galaw ai hpe chye lu ai. Jahpawt jau Myen hpyen gumshem dap n-gun 10 jan lawm ai hpung ni gaw KBC nawku jawng wang de shang wa nna masha tam ai ngu, rung gawk zaw hte nta npu htap chyinghka zaw adup hpaw sawk jep ai lam ni galaw ai re. Myen hpyen gumshem dap ni ya na zawn wa sawk jep ai hta, adup abyen rim woi mat ai lam n nga ai rai tim, nawku jawng wang sin ai dum nta madu jan hpe san jep sumla kayat la nna, einhtang su migtu hte mungchying masan migtu ni la mat wa ai lam mung nga ai hpe sagawn chye lu ai. Lai wa sai shata hkan mung Myitkyina Ubit Alam Dumgan mare lam mayan hkan Myen hpyen gumshem dap ni lam ntsa hkap nga nna, lai wa lai sa mung masha hpe sawk jep nna mara kata adup abyen ai lam, rim woi mat ai lam ni galaw lai wa sai re hte, ya na zawn akajawng sha nawku jawng wang hkan du hkra, aten ntam kam ai hku sawk jep ai lam ni galaw nga ai majaw, ginra masha ni hkrit tsang nga ma ai re. Namdu ginra nga hpyen yen mung masha ni hpe Myen hpyen gumshem dap up hkang npu na, Sit Kawng Si Laiau Hkan htwi up rawng ni kawn, mare buga de lawan bai wa nga na matu, jahkring hkring tsun shadut nga ai lam hpyen yen mung masha ni kaw na chye lu ai. Lai wa sai October shata htum ai hte mare buga de wa na matu tsun da ai lam nga ai rai tim, hpyen yen mung masha ni mayak law law naw nga ai hta, hkan nna n lu wa shi ai re majaw, du wa na 2023, April shata hta gaw yawng wa nan wa ra na lam hte, hpyen yen dabang yawng hpe mung dawm kau na ngu tsun shadut nga ma ai re. Hpyen yen mung masha ni kalang ta mare buga de bai wa nga yang mung, dum nta wan hka, yawng kaw na hkawt, ningnan kaw na bai gaw gap la ra ai sha n-ga, ma ni a hpaji lam hte malu masha ni hta mung, grai naw yak hkak dut dang na tai ai lam hpe, hpyen yen mung masha langai tsun ai kaw na chye lu ai. Namdu ginra kaw hpyen yen dabang masum nga ai rai nna, du wa na April shata hta gaw hpyen yen mung masha nkau ni, mare buga de lu wa hkra nga nna hkyen shajin lajang nga ai rai tim, nkau hpyen yen mung masha ni gaw lam magup hta yak hkak dut dang ai lam ni naw nga ai majaw, jinghku nta hkan naw machyu shingbyi nga lu na matu hkyen shajin nga ma ai re. Ya ten hta Sam mung, Kuhkai, Namhkam, Namdu, Mandung, Lashu hte Tingni ginra ni hta hpyen yen dabang 26 nga ai rai nna, hpyen yen mung masha 50000 jan nga ai re. Ndai hpyen yen dabang ni yawng hpe Myen hpyen gumshem dap up hkang npu na စစ်ကောင်စီလက်အောက်ခံထွေအုပ်ရုံး ni kawn hpyen yen dabang dawm kau sa na re majaw, mare buga de wa nga na matu dingyang tsun shadut nga ai lam shi sa amun tang madun da ai.